Dans la mythologie grecque, Zéphyr tue par rivalité Hyacintos, un beau jeune homme aimé du dieu Apollon. De son sang naît une fleur. C'est ainsi qu'au début du XVIIIe siècle, le célèbre dictionnaire de Trévoux interprète l'étymologie de cette emblématique fleur printanière, la jacinthe. Au Cerf du Baderan, on ne connaît pas forcément l'origine divine de cette fleur. Par contre, on sait la cultiver, et ce, depuis longtemps. Les jacinthes fleurissent naturellement au printemps, mais pour les avoir en fleurs dès le mois de décembre, il faut forcer le destin. Les bulbes sont ainsi placés au froid et au noir pendant un mois, histoire qu'ils initient leur bouton floral comme s'ils se croyaient en hiver. Début octobre, après cette période de vernalisation, les bulbes sont rempotés dans des pots assortis à la couleur de la prochaine fleur. Puis les potées sont placées sous une épaisse litière de paille. Cette méthode de culture ancestrale, appelée culture en tombe, permet de garder les petites jacinthes dans un état de demi-dormance le temps qu'elles développent un vrai système racinaire. Remis en lumière, le turion, la jeune pousse qui protège le bouton floral, passe rapidement du jaune endive au vert pomme. Mi-décembre, placé en serre chaude, les feuilles s'écartent et le petit bouton décolle. 1 à 2 semaines plus tard, dès que les bulbes sont bien enracinés et les fleurons prêts à éclore, c'est le moment idéal pour mettre les jacinthes en habit de fête. Suivant la température de votre pièce, la plante trouvera sa pleine maturité encore 3 semaines plus tard. En fin de floraison, et en coupant l'inflorescence à sa base rapidement avant qu'elle n'épuise le bulbe, vous pourrez toujours essayer de replanter au jardin à la bonne saison pour avoir une chance de retrouver une petite fleur l'année suivante. Si les beautés des jacinthes sont contemplatives, leur parfum est, lui, divin.